Ok, thaij zoo li, ntaus zoo li. Hnub no pom zoo, pom zoo nws pom loj ntsis laj puav. Laib rau nram thiab. Cov kwv tij neej tsa na, leej twg nyob kev deb kav tsij tuaj xub ob pab no xwb na, ob pab no los final lawm. Kuv twb hais lawm xeeb lawm xeeb tias vas xaum no tsis muaj qab tsag no peb yeej tau ua os, ces cancel tsis tau os. Vam Xeeb twb ua ntej os. Vam Xeeb twb tias tsis muaj tsi thiab. No peb ntaus nkees nyob rau lub annual spring festival nyob rau North Carolina no na. No yog qhov nkees los final. Twb tuaj ua ntej kuv mam tuaj no. Kuv xav hais pem tsis tag na. No 7 moos xwb peb twb liaj luaib no. Txog 9 moos na. Tus quaj los quaj tus nyiav nyiav. Ntsia tas quaj los quaj nyiav nyiav. Los twb koj pom, los kuv koj pom kuv. Kuv thiaj tias yog, kuv mam ua tsis muaj lub, tsis muaj qaib ua muab lub niag khoom tias, yog nej yug kuv mam ua tsis muaj thiab, txhua tias pam hu tsis muaj qaib. Txawm sib hu xwb, koj ho tsis los hais tias zam mas cia koj hu. Koj twb tsis los tias zam mas tsuav qaj rau xwb ces yeej yeej xwb na xeeb. Hmoov tiag tiag. Tej muaj mav tais na. Nej xav nplawm, nplawm roj los xwb. Roj yus lub tsev nte. Tau li os. Ua kis ntev tiag tiag os. Ub no yog rau ncaj ces mus qhov tau qw pab thiab ho. Kho fuj lawv twb qw ne, nej tsuas qw thiab ho. Ub, cas yog lub tawm tsis heev tshaj thiab. Lawv twb los nej pab no hu cas, hais rau daim na. Peb pab hu Tshaj Lij Dua. Ok. Hais no cov kwv tij neej tsa phooj ywg thiaj paub nyob rau. Pab es ntaus xeem tshuab no muaj npe hu tias Fwj Chim. Neb npe Fwj Chim yog? Ntsuab thiab Paj Liaj no yog los ntaus final. Siab zog lawm, siab zog. Ua koj lub haib na, koj tas koj. Yuav luag. Kuv twb tsis muaj, thaum lub npe laus kuv twb tsis muaj. Ub, yuav luag. Kuv twb tsis muaj. Vim tsis sib hlub tsis muaj. Tso nws thiab yus yog kov tob qhov muag xwb. Es twb tsis mus thiab. Dag mas dag. Yog muab kev tuam ces nws thiab. Tab sis yog luag hais tib yog mas luag tseem tsov ib ob vij tom ntej no. Tsov vij, yog tias tag kis xwb mas hais li koj hais yog. Tag kis dawj tsis tau tsheb li. Ok, thaij zoo li, ntaus zoo li. Hnub no pom zoo, pom zoo thiab nws pom loj ntsis loj tuav. Laib rau nas thiab. Cov kwv tij neej tsa na, leej twg nyob kev deb kav tsij tuaj xub ob pab no xwb na, ob pab no los final tam sim no. Tam no peb ntaus nkees nyob rau lub annual Spring Festival nyob rau North Carolina no na. No yog qhov nkees los final. Yog kuv paub tias lawv tseem nyob no kuv mus. Twb tuaj ua ntej kuv mam tuaj no. Kuv xav hais pem tsis paj na. No 7 moos xwb peb twb liaj luaib no. Lawv nyob txog 9 moos na. Tus quaj los quaj tus nyiam nyiam. Ntsia tas quaj los quaj nyiam nyiam. Los twb koj pom. Los koj pom kuv. Tus pov twb vau hlo koj twb plig kuv thiaj tias, kuv thiaj tias yog Koj twb tsis lam tias zaum no kuv tus txiv yawg kuv tsis hu ces koj hu, koj twb tsis lam los hais thiab na. Koj txaus luaj. Yuav luag. Cas lub khwb pem tseem tau ntau. Ua puas yog txawv no? Yuav luag lub khwb tod, yuav luag ncaj lub khwb tod. Koj raug xwb ntsib twg haus twg. Ntsib twg haus twg. Koj raug xwb. Yuav luag. Tij laug, nej pab no hu cas hais rau daim na? Peb pab hu Tshaj Lij Dua. Hais no cov kwv tij neej tsa phooj ywg thiaj paub nyob rau. Ub, yuav luag. Ua yau, hau lauj. Sau peb lub kiag ces. Peb lub peb pom kuv haus tsis tau thiab. Tas no nej los laib lub no ntsib twg haus twg thiab. Rau dov, yuav luag. Tas no nej. Yog tod muaj ces Koj mus ntawm thoob hlo, thoob hlo cov dawb. Yuav luag. Los tag kis xwb mas hais li koj hais yog. No nws yeej lees ho, nws hais tias cia nws ua tus los tuav mas thiaj li yuav mus tos nws thiaj tso rau nws ntag os. Ple tsis ple los yeej tsis hais li ntag. Khoom tsis khoom los yeej tsis hais li na. Luag twb tias luag los tuav na, kuv thiaj muab tso rau luag ntag. Luag twb tias peb coj tsaus los seb kom muab rau luag na, kuv thiaj muab rau luag los mas. Es tsis khoom ple los kuj yuav tsum hu yus cov player tias peb tsis khoom na, lub thaum no peb tsis play no, dab tsi tsis hais li, tsis ntab ntws li. Hnav zoo nraug tuaj txog no mas tias ib zam peb tsis play na no xwb na. Tuaj nyob no tos ib hnub tsis pom nej cov txiv tub tshwm li, luag hnav zoo nraug los ob niam txiv tuaj no los mas tias ib zam peb tsis khoom play no xwb na. Cov ntawd ze qhov retire thiab txhob hais txog lawv. Cov ntawd, coj tej thaj txawv txawv li no ces paub li. Yuav luag. Ua tsis tau tub lub li. Plaub xyoo lawm kuv tau plaub lub qhov ntawm tsev lawm. Kuv tsis tau, kuv tsis plaub xyoo kuv tsis ntau li. Tej kuv tsum tuaj txeeb kuv cov qhov ntawm tsev.